Yeah. Wa vhonisa tshedza na muthihi Lo u songo khanya. Lo uthe uboniswe ukukhanya. Ane a ḓo vhusela mukala wawe ndi muthihi. Haleluya. Lo uthenjisiwe ukuthi indoda yakhe selokhu yaloba yaya khona la sazibeni ejoni izawuphenduka ekhaya ngoyedwa. Wa rwiwa lutendo ndi muthihi. Onikiweyo ukukholwa ngoyedwa. Wa rwiwa vhuṱali ndi muthihi. Onikiwe ukuhlakanipha ngoyedwa. Wa rwiwa mulalo ndi muthihi. Onikiwe ukuthula ngoyedwa. Wa rwiwa maanḓa a muya mukhethwa. Uphasa wa rwiwa maanḓa u kunda ndi muthihi. Onikiwe amandla okunqoba ngoyedwa. Wa rwiwa maanḓa a muya mukhethwa. Haleluya. Manje abayembese ngamandla kamoya oyingcwele bayi-two. Vhe vha wana vhukhethwa ndi vhavhili. Abasithunywe impande yesono babili. Vhe vha hangwelwa zwivhi. Vhe vha hangwelwa zwivhi ndi 10. Now those that have been born again, who have had their sins forgiven, who have had their trespasses forgiven, they are 10, they are 10. Haleluya. Iṅwe tshumelo i ḓo vha matshelo nga matshelo nga 8:45. Our next service is going to be here in this tent at 8:45 tomorrow morning. Wansati loyi a nga vabya ngopfu hi malembe a xanisiwa, kambe a twa marito ya Hosi Yesu a n'wi khumba a horisiwa. Tshambuluta voko ra wena namuntlha, Yesu a ri karhi a hundza, khumba nguvu ya yena. Oh. Amen. Silaleleni siza nendaba, indaba enhle kwele Afrika. Nathi abaNsundu sesinamafa embusweni omkhulu ezulwini. Silaleleni siza nendaba, indaba enhle kwele Afrika. Nathi abaNsundu sesinamafa. Nezinyawo mazihambe njalo. Ngawe, ngiyazigabisa ngawe, yiba nami ngibe nawe, ngiyazigabisa ngawe, ngoba angisiyo wami, ngithengiwe ntengenkulu, nakho inhliziyo yami mayibusa uNkulunkulu. Yiba nami ngibe nawe, ngiyazigabisa ngawe, yiba nami ngibe nawe, ngiyazigabisa ngawe. Uzitende. Chipinga cha ubuya akwe achidhiviwi nga mutu. Not pass. Takala na Jehova. Modimo a ri khou livhuwa heyi mvuselelo khotsi anga ine na ri itela yone. Baba, ri khou livhuwa u na nyone vhukatini hashu Jehova. Kha hetshi tshifhinga tshi mangadzaho, tshifhinga tsho amba na inwi Khosi. Evha vhathu vhaṋu Baba, vhaṅwe vha ya lwala vhukatini hashu Jehova. Vhaṅwe ro zwi pfa ro zwi yela gai a vha zwi pfi. Mudzimu wanga, ndi khou tou humbela nga tshino tshifhinga Baba, itelani muṅwe na muṅwe tshilidzi Baba. Takuwani na mulanda waṋu Baba. Ambani ngaye Jehova ri tshile. Uri ipfi ḽaṋu ḽi khaye. Iteleni zwoṱhe zwine ra khou zwi ṱoḓa nga dzina ḽa Jesu Kristo na khuvhuyo sikale. Amen. Hallelujah. Hawu, kathi mabavuke manje. Ya, wonke umuntu makaphaphame. Isikhathi sokululazwa izingoma siphelile. Nawu izingoma bekunjengomama athi shu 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 bazalwane. Ngoba ngabe sokuya ilizwi layo. Siqala khona kuMarko chapter 16. Verse 15 and 16. Everybody be wide awake now. When the songs were in progress, it was like a lullaby, like a mother quietening the baby and say uru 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 uru, so that the baby can actually feel comfortable at the back. But now it's no longer comfortable at the back. It's about reading the word of God. Zwa zwino ndi tshifhinga tsha uri muṅwe na muṅwe a vuwe. Tshifhinga tsho huwedziwa nga dzinyimbo tsho fhira. Vha zwi humbula vhabebi musi vha tshi khou ṱoḓa uri ṅwana a eḓele, ṅwana a vhuya tshi kona eḓela. Zwa zwino tsho swika tshifhinga tsha uri hai ri thetshelese fhungo ḽa Mudzimu, muṅwe na muṅwe kha vuwe. Verse 15. Wathi kubo, hambani niye emhlabeni wonke, nishumayele ivangeli kubantu bonke. Okholwayo abhaphathizwe uyakusindiswa, kodwa ongakholwayo uyakulahlwa. Haleluya. Mark 16, verse 15. And he said unto them, Go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Marko 16 verse 15. A amba navho a ri, iyani mashangoni oṱhe, ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Namhla into evame ukubusiswa. Yikho sithi wonke umuntu makaphaphame. Ngoba ungalala uzaphuma ungenalutho. Amadimoni aphuma kwabanye azangena kuwe. Kodwa ungaphaphama. Wenza u-amen elizwini lami. Ukukholwa. Okuyalunga kholwa. Tonight is a night of blessing. To those that are going to be wide awake, you need to be wide awake and say a loud amen at every point or at every reading of the word of God. Because if you do not do that, you're going to go outside without a blessing. The only thing that is going to happen to you, the demons that are going to be cast away from other people are going to make an abode on you. Haya ndi madekwana a phaṱhutshedzo. Muṅwe na muṅwe u funa uri a phaphame. Hezwi fhungo ḽa Mudzimu ḽi tshi vhaliwa, hu tshi ambiwa tshiṅwe na tshiṅwe nga ipfi ḽa Mudzimu, u ite amen yo thanyaho. Wa fhela wa ita zwa u kumedza, wa ita zwo eḓela, madimoni ane a ḓo vha a khou bva kha vhaṅwe a ḓo dzhena kha iwe. U ḓo ṱuwa u si na tshithu, ngeno vhaṅwe vha khou ṱuwa vho hwala dziphaṱhutshedzo. Luke chapter 1 verse 37. Uyabona abanye benziwa Sithi namhla intambama yokubusiswa. Tonight is a night of blessing.